Khale tuni-in ah Pasian in ah thuman mi hi ci-in ah a ciapteh mi i hi nuam hiam cih hih lai mun panin ah kipulak hi hang. Pasian in ah thuman mi hi ci-in ah a ciapteh mi i hi nuam hiam? Tua mah in ah Lai Siangtho mun khat i sim ding hi. Late number 34, tang 19 le tang 20na i sim ding a, thuman mi thuakna a tam mahmah hangin tuate khempeuh panin Topa in amah a hon hi. 20na ah, amah in thuman mipa kem a, a guh khat zong kitan lo hi. I simkhiat Pasian kammal i tat ciangin Topa'n thupha hong sak ta hen. Tuni-in i om omna munte ah leitung haksatnate hangin, leitung kilumletnate hangin haksa i sa kha hiam? Thumanna tawh i nuntakna pen i gimlawhpih kha hiam, i haksatpih kha hiam cih pen hih lai mun panin ah i kihopih nuam hi. Pasian kammal in ah thuman mi in ah thuak lo ding ci lo. Thuman mite in ah haksatna thuak lo ding ci lo. Thuman mite in ah gentheihna thuak lo ding hi ci lo. Pasian kammal in ah bang ci hiam cih leh, thuman mi thuakna a tam mahmah hangin tuate khempeuh panin Topa in ah amaute honkhia hi ci. Amen. Tulaitakin ah haksatna i tuahna munte ah, i haksatnate ah hih Pasian kammal tawh tha la ding hi hang. Thuman mi i thuakna a tam mahmah hangin ah tuate khempeuh panin ah Pasian in ah honkhia hi ci mawk ahi ve. Pasian in ah honkhia. Tua thuman mipa pen Pasian in ah kem hi cihna hi, cing hi cihna hi. A guh khat zong kitan lo. Pasian i kepna sungah, tua ahih manin ah tuni-in i nuntakna ding sungah Pasian a dingin i cihtak a, Pasian a dingin i cihtak liuliu a, upna tawh i om a, Pasian a dingin cihtakna tawh i om liuliu leh Pasian in ah ei hong kem na hi gige hi. Tua ahih manin ah thuman mi, thumanna tawh nuntakna ah haksatna tampi na tuah hangin, na thuakna tampi a om hangin Pasian in ah tuate khempeuh panin ah nang hong honkhia ding hi cih pen hih lai mun panin ah hangsan takin ah kong pulak hi. Topa in ah nang i nuntaknate sungah thuman nuntakna, Pasian zahtakin ah thuman nuntakna tawh a nungta mi na hih leh Pasian in ah na nuntaknate sungah hih gualzawhna thusim, a Kha Siangtho thusim hong ban ta hen. Tua hi-in ah Pasian in ah thuman mi hi ci-in ah a ciapteh mi i ut hiam, na ut hiam cih pen hih lai mun panin ah i kipulak hi. Khatna ah Pasian in ah thuman mi hi ci-a a ciapteh mite pen kuate hi ding hiam? Khatna ah pulak ding hi hang. Pasian in ah thuman mi hi ci-in ah a ciapteh mite pen kuate hi ding hiam? Pasian in ah thuman mi hi ci-in ah a ciapteh mite pen thukham zui zote hi zenzen lo hi. Sa siang lo a nete, sa siang lo a ne lote cihte zong hi zenzen lo hi. Pasian in ah thuman mi hi ci-in ah a ciapteh mite pen u le nau sanggamte kuate bang hi ding hiam? Tuni-in ah i phawk khak a om kha hiam? Thuman mi ci-in ah Pasian i ciapteh mi dingin nang kei i hi hiam? I phawk khak a om hiam? Pasian in ah thuman mi hi ci-in ah a ciapteh mi koi bangte hi ding hiam cih pen tuni-in ah i ngaihsut ding kitangsam hi. Thukham zui zote hi zenzen lo hi. Pasian in ah thuman mi hi ci-in ah a ciapteh mite pen sa siang lo a ne lote zong hi zenzen lo hi. Pasian in ah thuman mi ci-in ah a ciapteh mite pen thukham zui zote hi zenzen lo hi. Pasian in ah thuman mi ci-in ah a ciapteh mite pen, Pasian in ah thuman mi hi ci-in ah a ciapteh mite pen kuate hiam cih leh, number 1 ah kuate hiam cih leh, Nisim a nuntaknate sungah nisim kalsim, nisim naisim, khasim, kumsim, a nisim nuntaknate sungah mihing ahih manin kikhial thei hi, kipuk thei hi, lam kipial thei hi. Tua manin Pasian in ah thuman mi hi ci-in ah a ciapteh mite pen khial thei hi, puk thei hi, lampial thei hi. Tua mun panin ah kisik kikna tawh Topa kiang zuan a, Pasian kiangah kiko a, Pasian kiangah ki-ap a, Topa, kei mawh nei hi, kei ka mawhna panin ah hong maisak in, ci-in ah a lampialna panin, a mawh a khialhna panin Pasian kiangah kisik kikna tawh ama kiang a zuan a, khitui tawh ama kiang a zuan a, a kiko mite pen Pasian in ah thuman mi hi ci-in ah leitungah a ciapteh mite hi. Tua manin tuni-in Pasian in ah thuman mi hi ci-in ah a ciapteh mite pen tua bang mite hi. A beisa hun khawng le tu bang hun khawng in ah thuman na kisakna Pasian adingin, hoih na kisakna Pasian maipha na mu na kisakna pen bang om hiam? Tuni-in tua kammal tawh hong kilehbulh leh tuni-in ah u le nau sanggamte kikhel ding hi. Pasian in thuman mi hi a cihte pen i pulak bang tektekte ahi hi cih pen i phawk ding, i mangngilh loh ding kitangsam hi. Tua manin tu laitakin ah Jesu in ah siaman lote pen a omkhak ding pen hoih lo hi ci-in ah Jesu in ah tu laitakin ah mihing i nuntaknate sungah hong phawksak kiukiu thu ahi hi. Bang a le siaman lo hong omkhak ding pen hoih lo hi. Siaman lo hong om ding pen hoih lo hi ci-in ah Jesu in ah mihingte i nuntaknate sungah hong phawksak kiukiu thu hi. Tua manin ah sia khat, tuucing khat i man lohna hangin mi tampite pen khuazing lakah lam a paipai bang mawk ahi ve. Siaman lo khat, tuucing khat in ah, tuucing khat siaman lo khat in ah hong makaihnate sungah mi tampi takte pen khuazing laka lam a paipai kibang lel hi ci mawk ahi. Tua manin ah Jesu in ah siaman lo hong om ding pen phal lo hi. Tua manin ah siaman lo hong omkhak ding pen Jesu in ah hoih lo hi ci-in ah mimal i tungah hong phawksak kiukiu thu hi. Tua manin tuni-in siaman lo khat hangin, tuucing sia siaman lo khat hangin mi tampite pen khuazing lakah lam a paipai kibang mawk hi. Tua manin ah tuni-in u le nau sanggamte, Jesu Khrist mahmah in zong siaman lo hong omkhak ding pen hoih lo hi a ci hi. Siaman lo hong om ding pen mihing i nuntaknate sungah hong phawksak kiukiu thu hi cih pen tuni-in ah a thakin ah kipulak nuam hi. Tua ciangin ah siaman lote, zuau thu gen a ut bangbang a gente pen Jesu in ah hong kihta hi zenzen lo ahi ve. Note phelphal geuh khawng Jesu in hong kihta hi zenzen lo. Na zuau khemnate uh ahi zongin, a man lo thu na khemnate uh ahi zongin, na gennate uh ahi zongin ah, tuate hangin ah Jesu in ah hong kihta hi peuhmah lo. In i ut bang i gen gen a ahi zongin Jesu in ah hong kihta hi peuhmah lo ahite pen. Hih zuau khemna hangin ah, hih zuau genna hangin ah, hih zuau gennate hangin ah phattuamna ding cih pen om lo ahi ve. Phattuamna ding pen om lo. Tua ahih manin ah i zuau genna, i zuau khemnate pen a tawpkhakna ah ei a khemte pen mawh nei hong tang kik ding hi. Tua ahih manin ah zuau khemna, zuau genna cihte pen phattuamna om mahmah lo ahihna pen hih lai mun panin ah a thakin ah i kipulak nuam hi. Tua ahih manin ah siaman lote Jesu i kihtak hi zenzen lo hi. Hih na zuau khemnate uh pen hoih a sa lo hi a, Jesu in ah mi khem zawhna hangin, mi khem zawhna hangin, mite khem zawhna hangin kipahnate nuntakpih in ah i neih nawn loh ding pen Jesu in ah tuni in ah eite hong kamciam hi. Mi khem zawhna hangin, a man lo thu tawh mite i zol zawhna hangin kipahnate pen, kipahna le nuntaknate pen, tua i nuntaknate pen, i nuntakpihnate pen i neih loh ding pen tua pen Jesu in ah hong ciam hi. Tua ahih manin ah tuni in phattuamna om mahmah lo hi. Zuau khemna hangin mi tampite i mai-ah maipha i ngahna zong phattuamna om mahmah lo hi. Bang hangin ah phattuamna om lo hong ci ka hiam cih leh a tawpkhakna ah Pasian mai le Jesu mai-ah a kipelh thei nuntakna a nei mihing kuamah, kuamah mah om lo hi. Tua hangin ah zuau khemna tawh Pasian nasepna, zuau genna tawh Pasian nasepna cihte pen a phattuamna om mahmah lo hi cih pen hih lai mun panin ah kipulak hi. Tua ahih manin ah u te nau sanggamte, siaman lo i om khak ding pen Jesu in ah hoihsa lo hi. Tua ahih manin ah siaman lo i om khak ding pen Jesu in ah hoihsa lo in ah, tua ciangin ah Jesu in ah hoih a sak loh khit i banah mipi Pasian mite mah ahi nungzuite i tungah Jesu in ah a phawksak kiaukiau thute ahih manin tuni in Pasian kamsang ahi Pasian thugen sia siamah sianu siapate zong Pasian kiang panin ah hong luangkhia kammalte le Pasian i humawh Pasian kammalte tawh i tute cing ding hang a, ei i pilnate siamnate suang lo in ah Pasian le Tapa Kha Siangtho hih theihnate suang in ah nungta in, thuman tawh nungta in ah, a man lo tawh nuamsa in, mite i pahtak le tawmvei sung mite i pahtak i hih sangin, thumanna tawh nungta in i tute cing in haksatna sung panin gualzawhna a ngah Pasian tanu Pasian tapate ahi dingin ah tuni in ah a thakin ah kihanthawn hi. Thuman mi thuakna a tam mahmah hangin, Lai Siangtho simna sungah thuman mi thuakna a tam mahmah hangin tuate khempeuh panin kuan honkhia cia le, thuman mi thuakna a tam mahmah hangin tuate khempeuh lak panin Pasian in ah amaute a honkhia hi. Tuni in na hih theihna, ka hih theihnate suang lo in ah Pasian na nasepnate sungah thumanna tawh na thuaknate tampi om ding hi. Tampi om kha ding hi. Kuamah in hong theihpih lo, khitui naptui luangin na kikokonate Pasian in hong za gige cih pen na phawk ding kitangsam hi. Tua ahih manin ah tuni in Pasian na nasepnate sungah kuama huh theih loh dingin mun khat ah na om laitakin, lau in, ling in, khitui naptui luangin na om laitak nangawnin Pasian in hong mu lo hi zenzen lo hi. Tua ahih manin Pasian nasem, Pasian tanu, Pasian tapa, Pasian nasepna hangin, Pasian ta na hihna hangin na thuaknate a tam mahmah hangin Pasian in ah tuate khempeuh lak panin nang hong honkhia ding hi. Lungdam ei, a za ngai mi mah kim Topa'n thupha hong pia ta hen.